Mirkhanq doeni jawr-eu Aqkaqzaq maernmr deuq-or, aqdui poeqpiq jmrma-euq ghanr-anr nymrjanr zifdanr ni anr-awq. Aqdui-euq poeqpiq jmrma deuq, aqdui-euq ghanr-anr naqsuirni ghae-eu nuijan anr-awr, nuikhanr tiqshir tawluir lef nya-euq mirnae, iqnan gharmawr ghaqsiq ghaq tawqtsaf nya-euq-aq, poeqpiq jmrma-anr taqhuiq taqanr ma. Aqcawq-euq tsawrjeuq hawr-eu, aqcawq-euq zanrdeuq, miqbeu micaer, pyurshuir nuinoeq nuiganr nae bikhaeq bikhav kalef-eu aqdui-euq ghanr-anr noeqmawr mir-a. Iqnan keuvni zifdanr ni tawqka keuvlef nya-eu aqdui-euq ghanrgaq-anr hawkhof ngae tiqjawr, aqdui-euq nuima lafkhoer dawq nae maqaer dov coer ni ghae-eu shaqzanq mrlar-awr, nuima lafkhoer ngoerbi dzaeqle ni-a. Ghanr-eu gharduq nyirtaw paw nae bikhaeq bikhav-awr, jawrduq jawrzar maqbaw ni shaqshaq-aer tawqpir kalef naeqlaf-eu deuq hawr-eu, zirdaq daq-awr tawqpir kalef naeqlaf-eu deuq-anr noeqmawr mir-a. Bikhaeq bikhav-awr aqdui-euq ghanr nae taqhuiq-eu aqpoeq pawqlawq aqpoeq lawrganq deuq-anr, ghanr-euq danzar miqdzaq keuqkeuq-aer lafkhaw taevluf ngae, aqpoeq aqpiq deuq nae shaqzanq mr-awr myavbir yoer-euq khoer-aq, tiqjawr-iq maqngae ler coer nya. Aqpoeq Miqyaer-or, Aqkaqzaq aqpoeq Miqyaer-euq zaqma. Aqkaq-euq ghanr aqpoeq Miqyaer-euq ghanr ma. Iqnan Aqkaq-euq ghanr hawr-eu ghanr tawqluir luf-eu maernmr deuq-anr maeqghae naeqlaf-awq. Ghanr lavcawv lavpyav luf-eu deuq ghawqmyani jawr nga siq. Aqyawfmaf guir mrlar gar ghaqler paq-aer, maershuir shuirlar gar maqbi tawvler paq-aer hawpir naeqlaf-a. Teulof-aer ghanrdof bisheuq-eu laer maershuir shuir-awr, lavcawv lavpyav luf-eu gar anr-eu Aqkaqzaq deuq-anr, nawr shir nar-aq, aqpoeq aqpiq jawrgar ghofler nya paq-aer, yawqha-euq Aqkaq-euq ghanr tawqkhof-awq laer ghawqshaq gaq-awr sheuqghae naeq-awq. Nawr Aqkaq-euq ghanr-anr ghanrdof sheuq-ir-euq mirnae, nawq-euq poeqpiq jmrma yawqjawr navluf myavbir dovdov-aer jawrluf mae laer binoeq mawrler-awq. Aqpoeq teutanqpanq tanqpanq zaqyar aqma-or, aqpoeq Miqyaer hawr-eu poeqpiq jmrma-anr taqhuiq-awr, aqkar tiqnan poeqpiq jmrma jawrgar bi of keuvlar ma laer, nawqha nae birnaeq taq-euq zanr, Aqkaq tsawrjeuq zaq yawqha navluf of khof lar nya paq-aer cawba naeqlaf-a. Ghanr nae tafler-awr sheuqhaer luf-eu deuq-anr, aqpoeq Miqyaer hawr-eu poeqpiq jmrma nuikhanr shir-awr, Aqkaq-euq tsawrjeuq zaq, Aqkaq-euq ghanr bihuiq bigor lar paq-aer sheuqhaer naeq nyani, poeqpiq jmrma maqghawq maqghae-ir ni ngaeqghae naeqlaf-a. Tawqkale-euq Aqkaq-euq ghanr taqhuiq-awr, Aqkaq tsawrjeuq zaq yawqha navluf tawqkhof nyalar paq-aer, aryamq sarkaq-anr tsaqler-eu yanrsanrkhof-eu gharduq mrluiv sharluiv gar ngaeqghae naeqlaf-a. Aqpoeq Miqyaer nae birnaeq taq-euq poeqpiq jmrma-euq ghanr maqbi byov-ir, bihuiq bimanr bigor lar paq-aer laejae mr davlef gar ngaeqghae naeqlaf-awq. Lavbyov lavcawv lavpyav lar-eu deuq-anr zirdaq daq-awr lofpir nyani zif-eu nuima, Aqkaqzaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer bif-anr naeqlaf-awq. Aqkaq-euq ghanr mqmaq maqngeur burzir yawq yawshaef khanqsaer javni, aqkaq tsawrjeuqzaq yawqghaq navluf laejae-awr, mrdav tawqdav lef nya paq-aer, toeqpiq jmrma maqghawq maqghae ni lofpir hawpir naeqlaf-awr, toeqpiq jmrma-anr naeq-awr taq-euq ma. Maqnar, ngaqda, ngaq gaqduq lar arlav peuq-aq lale laer-awr, khoerlof laer ngar nga nar, mirkhanq-euq kur-eu lmqbymr gar bae maqdmq-awr nya laer noeqnaeq-awr, ngar nar ngaq-euq yarkhanq ngaq-euq mirtsaq jav-e. Teugar bae duqtaq le nga-awq. Nar teugar duqtaq laer, teugar aqyawf khof aqyawf lmqbymr lavsav lavsav-aer lmqbymr lmqbymr yaef khof byanlar-euq nga-awq. Aqnymr oeqsiq bala nar-awq, ngaqsiq bala, ghofsiq bala nar ngar, ghofsiq bala, ghoeq nan, nyiq par-euq taf tser khof khof-anr shir-aq maqnaq lar-awq. Nar teumirnae nyiqsiq bala mr maqjav nae ghofsiq bala nar, aqyawf khof aqyawf lmqbymr lmqle ngaq lmqbymr-awq. Ghoe-awr khawf maqjir, ardov mirluf maqjir, nar teugar keuv nae maqnaq lar-awq. Teugar lmqbymr lawr gar jir. Arnar ngar aqdui janrnaq ma laer nar, ngaqda lmqbymr janrnaq gaq gar bae lawr. Ngar nar, jmr tiq mr dov naeq laf-iq, ngaqda-euq lmqbymr aqyawf bawq taq ghaq-awr bae lawr. Miqyaer maqbi laer uqtsar maqbi lawq-a. Nar aqyawf irkeuv lar dov uq ma nar, larkov janrnaeq taq nae, shmr gar kar kar laf naeq lawr. Aqdui aqkaq-euq mr aqdui aqkaq nuijan nga nar, markhaeq jir bae dawr-awq ni saqlar nar jir-eu, lar nya ngae jir laer tov jan. Nar tov janrnaeq taq nae, aqyawf khof aqyawf lawr mq le ngar nar lawr. Teuq nar khof yaef khof byan ma. Ngaqda lmqbymr lawr lor-eq. Lawr nga nar ngaq pyaq laer lawr mq-eu. Ngar garkawv laer pu janr laf le. Mirnawq ma dov duq maqghoe lawr khawf maqyawf-a nar-eu. Aqdui Miqyaer-euq nymrma laer aqdui lawr taf nymr-aer tiq mr dov-eq nga. Teugar ngaqda duq taq gar teugar tsov nae, teugar bae janr-euq mae nymr nar-awr, ngar mawr nar nymr mq ma laer-awr, ngar maqyanr nar nawr maqjir tiq yanr, ngar mr teuq nar nawr maqjir mr teuq-awq, teulof ghae-awr nar aqdui deuq jeq nar ngar mq mr yawmuiq jeq mirnae-awr nar ngar teu, ngaqda-euq lmqbymr lawr-eu yawqha-euq aqma aqda aqpoeq aqbawr-euq lmqbymr lawr-eu, aqjeq-aer nae dovlar nga laer nar ni, ngar nawmaf-anr bae narhaq mirnae khawf ma lawr, nawmaf jir-a noeqtaq nga. Ngaq miqzaq nar, aqda nar maqbuq ga, aqma nar maqseuq, aqcawq dawr deuq siqdaq yaeq nymr gar siq maqnga lawr. Nar ngaq miqzaq-euq aqda lafbuiq mirnae, lafbuiq teu nar lmqbymr lawr aryamq nae kawv, lmqbymr lawr aryamq teu nar nar, ngaq miqzaq nae le-aer par ghaenya-ar lor-euq aqnyiq mawrner saeqnya nar aqnyiq mawrner-aq saeqnya nar-aq, cawq-euq kur-aer kur-aer lawrnaeq le, ngaq miqzaq aqda lmqbymr lawr. Nar teugar mawr nar ngar arhu nae lawr nar, ngar aqyuif mr-awq ni noeq gar saq-a dur-a. Yawqha mr-eu garkawv-eu, yawqha yawqjawr yawqha sharnoeq-a yawqha ni-awr siqlar yawqha yawqha-awr, ngaq-euq tsawrmawq-anr bae dawr-eu, ngar guiqlanq bawgar dur nya laer noeq nae lawr. Nar ngaqda par shir-a naeq gar, ngaqda mr dzaeq ngar nar par lawr mawf ma mq nar. Nar teumirnae mq mr nga nar taqyanr laer-awr nawmaf mar mar ni heukeuv mawf nya laer nar, irbar nae haw-a. Uqsiq bala ghoeq nan, aqyawf khawf yawf lawr mq le nga le. Nar lawr ma laer gar aqjeq laer lawr ma laer nar le. Aqghaq saef nar jir ngar nar, nymr heu ya lawr aqjeq nga aer-awr aqkaq ngar sarkhof tiq hmq laer-awr, sharnoeq mirnae, yaerjmr tiq hmq, shaqjaev tiq jaev, saqtsanq tiq caev laer mr-eu nae ngaqda laer lar taq naeq. Arnar zaqmiq zaqyo deuq nga nar ghaq jir mawr puq, mawf deuq ghaq jir mawr puq laer-awr, aqkhoer jar jar lawr ma laer-awr, nar uqshoe aqnyir aqgeu ghaq maqsiq, zaqdmr baw lawr, zaqnyiq ghaq paw nar ur-aq tsawrkhaer nae ur-aer, aqpoeq ka nae armq saef ghaq lawr-iq. Tsawrmq jir tov nar mir nawmaf-aer ni ja le. Ngar mr-eu gaqduq jar ma lawr. Ngaq aqbur yur gar siq le ma nga. Maeqpar lof-anr gar bae sanqbof dzaw aqyawf, yaeq paqliya, paqli ti-aer dur-a, khof nyiq mq lawr. Gar bae maeqpar lof-anr gar bae dzaw jeq gar siq. Nar teughaq aqyawf aqzir aqyuif shaw ma nar, aqyawf nar lafbuq mr zaq ya. Nar tiq ghaq baw nae nga nar mr baw laf. Nar nyiq ghaq yawf ghaq-anr baw nae nga nar, zaqdmr aqbur nyiq ghaq naeq-a. Khoermr mar mar ni nar ngar ja dov-ar nae ja le maqmr, ngaq khaqdae maqngeur-awq. Zaqmiq teu aqcawq mr zaq nar cawq sawr-awq. Nar-aq aqyawf tiqghaq, aqyawf tiqghaq nar ba jawr ma jeq nymr mae. Nar maqbur-awr maqshaq nar ngaq naeq-aer jawr ma. Taqciq lawr. Nar teumirnae, nar ngar aqdui jawr ma laer nar, dzaqdzmr daef-ir nar, shir-eu nae bi ghaq-iq, mrnya bae sir nmq bae baw-ir lawr. Nar shir-eu nae ghoflar nar, yawqha-euq aqma aqda-euq kanr yawqha-euq aqma aqda kanr nga nar, maqjan nae mawrnya laer noeq nae lawr. Teumirnae dzer, aqcawq bijawr laer uvlawr tsawrhaq uvlawr tsawrhaq-iq, nar khoergar tiqlawr Miqyaer nae, khoergar kavsaef saef-aer nae ngar myanrnaeq le. Aqjeq laer myanrnaeq nga laer nar, aqyuif ghaq nar, mirmuiq, mirtsaq khoertav yawdaef daef-aer mir-aer, yawmuiq-awq keuvle, yawdoer-awq keuvle mir-aer, yawdoer nae povjawr-aq bimuiq-eu laer mirmuiq laer myanrnaeq le. Aqyuif ghaq nar, par nar, noeq gar tsaq lawr nar, aqkar ngaq-euq uqma teu mirkhanq miqteq mawr nya-eu nae, mirmuiq mirma laer lawr, mirtsaq yawma ma lawr, tov-aer mirkhanq miqteq mawr nya-aer tov noeq nae mirmuiq mirma laer lavsaef saef-aer nae tov myanrnaeq nae, haeqnymr-anr nyiq ghaq khof jawrsar yawr tov tov-awr-euq garma can nya-ar nae sanqbof jir dawq mq mae laer lawr. Teumirnae aqkaq gar sanrkhof nae taf-aer nar, aqdui maqsiq nya deuq aqyuif aqtsu aer gar tsawrmawq tsawrpaq nae bawqdzaq nae mr nar, aqgeu jeq-awq ni maqmuiq jeq laer maqjav-a laer lawr. Yawqha tiq ghaq nuinoeq taef nar taqmr. Yawqha tiq ghaq nuinoeq taef-aer gar bae mr-a nar, heujeq-aq maqmuiq-a laer noeq mae. Tiq ghaq par lavguv ghae nar, dawqtawv gur jeq taef bif-a lawr. Maqngeur-a. Har nar yawqha maqmuiq-eu jeq nga laer noeq nar, tsawrmawq tsawrpaq aqyuif aqtsu deuq nae bawqdzaq nae, or heujeq-aq uqcif yawnav maqtsaq par tsaq ghae-awq. Heulof bawqtsaev-aer nae heulof mr nar yawmuiq taef-a laer, tsawrmawq tsawrpaq nae maqmaq maqmr nae aer tsaev nar, dawqtawv yawmuiq taef bif lar. Maqngeur-a. Teumirnae, ghanr sanrkhof nae taf-aer nar, nawmaf teunav nar taqnoeq shaq aqyuif aqtsu deuq tsawrmawq tsawrpaq deuq nae bawqbawq-aer, aqdui aqjeq laer taef-aer-awq ni, aqkaqzaq beu lawr. Aqdui ghofdawq-eu ghanr sanrkhof, Paqliqso-euq ghanr sanrkhof, paershuir-euq ghanr sanrkhof maqmuiq nga laer aqdui maqaer lawr-eq. Paqliqso-eu teu nga aernar, gaqlaq aqda nga. Yeqsur laer kur deuq-aq lawr. Nar, Maqliya teu-aq nar, paqnaq aqma nga. Gawrdarma laer-aq, paershuir lawr. Gawrdarma aer paershuir deuq-aq nga nar, aqcawq-euq arjeuq nga paershuir deuq lawr. Nar aqjeq laer aer-awq ni aqdui-eu maeqtsoeq dov par nya nae mq nmr, shiqshaq-euq maqpar nya lawr. Aqdui aqkaq aqkaq gar jawr-awq ni, tiq yar ngaq tiq ghaq laer mq nar, ghofdawq ghanr sanrkhof geuf-ir taq, Paqliqso ghanr sanrkhof geuf-ir taq, paershuir ghanr sanrkhof geuf-ir taq-awq ni, yawqha aqkaqzaq-eu nuima-anr nae maqgaq-eu tsawrhaq laer ghawqmya maqjawr-a. Tiq yar tiq ghaq mq nar le. Nawr aqjeq laer khargeuf kharmawf nae aqjeq laer kharmawf mawf nya aer-awq, shiqshaq deuq maqpar nya lawr. Nar teumirnae aqdui aqpoeq aqpiq nae hawlef-eu ghanr sanrkhof, mr kale-eu ghanr sanrkhof-eu maqbi dov-ir ni, aqdui aqjeq laer mr dav nmr laer yawqghaq nav bawqdzaq bawqdzaq-awr mr dav ma laer lawr. Arhu gar nan nga aer nar aqdui ir-eu garma teu lawrdzmr tsuf taq lawrkawv lawrbaq baq ma lawr-anr dae lawr. Lawrdzmr tsuf taq teu yawnyir nyir-aer taq taq mir-aer har ngeur deuq mawr nya. Har ngeur deuq maqir mawr nya ma. Nymr ghofdawq ghanr sanrkhof, Paqliqso ghanr sanrkhof, aqcawq ghanr sanrkhof teu nga nar, geuf-ir shawq maq nar lawr. Lawrdzmr maqtsuf gar taef ir-eu gar gaq puq saef-aer nga lawr, ghawqma gar aqdui aqkaq le. Aqcawq tsawrhaq maqngeur le, aqdui aqkaq le gar gaq puq saef-aer nga. Yawqha aqma aqda yawqha aqpoeq aqpiq nae maqle dawq nya nga. Nar aqdui janr nae aqdui mirkhanqzaq mirkhanq jawr aqkaqzaq-eu siqnya lar paq-aer lawrdzmr dzmr nga. Tsuf-awr nae aqdui yawqha nav bimawr yawqha nav bi tsaev nya yawqha nav bi siqnya paq-aer aqjeq laer janr nmr laer nmr, aqyuif aqtsu yawqha nav aqdui yawqha nav ghae nae sharnoeq noeq nga. Teu tiqkeuv lar shawq nar, aqdui aqgar jawr-eu ghofdawq ghanr sanrkhof geuf nmr, Paqliqso ghanr sanrkhof geuf nmr, paershuir ghanr sanrkhof geuf nmr-awq ni, aqdui aqkaqzaq nar, ngaq nuima-anr noeqtmq ngar nar mirkhanq jawr aqkaqzaq-eu aqdui aqkaqzaq aqkaq ghanr tawqkhof jir-ar taef-a laer ngaq nar, uqduq lafkhoer nuima lafkhoer tov noeqtmq nya. Nawmaf ir heugar par geuf taq-euq aqcawq-anr par geuf taq-eu jawr-awq ni, yawqha nav nuima shaqdaef daef laer jawr. Tiqnan heugar nar aqdui aqkaqzaq aqkaq ghanr aqkaq tsawrjeuq ghanr ghawqshaq gaq mae laer lawr. Nawmaf heugar lar-euq deuq aqcawq-anr sanrkhof maqpar-anr lawr nar-awq ni, of-ir nar jir yawqha cawq, yawqha aqkaqzaq deuq-anr tiq ghaq tir ghaq jav gaq naeq lawr. Heulof maqngeur nar aqdui aqkaqzaq-eu arhu-anr aqpoeq aqbawr nae aqpoeq aqpiq nae aqma aqda nae tawqka lef-eu ghanr sanrkhof, canka lef-eu garma heu bi byov tsaev-aer nae bi danq-ir nga lor laer lawr-eq. Bi byov tsaev-aer nae bi danq-ir nga nar aqdui miqbar jav nga. Heu aqdui aqpoeq aqpiq-anr miqbar maqjav paq-aer aqdui aqpoeq aqpiq nae mrka lef-eu, aqdui heu navmaqtser aqjeq laer mrnmr laer lawr. Ngar nar-aq, marmarni dawrcoeni le, miqzaq jir aqkaq ma maqngeur shaq-eu nga. Aqyawf aqkaq nar, aqma nar maqsiq lar. Aerkhawf ni ngar aqkaqzaq aqkaq-eu manr hawq-awr mirnae-awr, ngaq miqzaq jir aqpoeq lawr lar, aqkaq manr sanqbof bi geuf le, aqkaq ma maqngeur-awq le, aqpoeq lawr jar jir aqyawf teu naeq-aer naeq-aer taq ma. Nar ngar janr lof-aer, heu navmaqtser nawmaf janr dov laf nya taef-a laer ngar nar noeq tmq le. Aqdui maqsiq nya jeq maqbymr jeq ngaq maqkhav jeq nar, dawqtawv hawr-eu dawqtawv lar mr dav ma laer lawr. Nar heu mirnae ngar nar jawr nar maqmir khanq jawr nga, tavciq jawr le. Arjeq gar ca nga nar ngar beu tser kuf le. Arnar ngaqda nar, lotui laer kur la, ngaqma nar tsuidmr laer lawr. Ngar nar lotui-eu zaqyo tui tser laer kur le. Lavsaef saef-aer nae myanrnaeq-eu dawq lawr. Aqdui lavsaef saef-aer nae myanrnaeq-eu aqma aqda-anr nae tsaflef-euq tsawrmyanr-eu arnavni pyeuf ma. Nawr aqdui-euq zir heulof maqbi tsaf ni aqcawq khofdawq lawr, ghawrsanrkhof Yeqsur, ghawrsanrkhof Yeqsur, ghawrsanrkhof Yeqsur ma. Nawr Lurkaf Yorhaq laer shaw nar aqdui aqma da nae ghawrsaef saef-eu khoer jar maqanr ler mirnae lawr. Aqdui shir nae ma, aqma aqda teumirnae bi jur jur-aer ngaq zaq-euq aqgar ir nga laer ngar jawr mir maqlaf mr ma laer lawr. Muiq-eu shaq-a jir nae ma. Nar teumirnae aqdui aqma aqda aqdui-eu dawq-eu heulof maqbi noeqshaq paq-aer, iqnan aqdui-anr khavbae jav-anr maqyawf-a lawr. Nar heu mirnae, ngar jir maqmr nya jeq maqmr nya maqmuiq, kharmr nya jeq kharghae nya jeq, ngar maqshir-euq keuvni ngar shir nae keuvni, aqkaq-eu zaq aqkaq-eu ghanr, aqkaq-eu tsawrjeuq maqjov-ir paq-aer yawqghaq navluf dawq daq-aer laejae laejae-aer mr dav ma laer lawr. Ngar aqkaqzaq aqkaq-eu ghanr tawq ma laer lawr-eq. Nawmaf-euq bishir heugar jeq saercar aqkaq-a, saercar-eu gar deuq nae heulof dawq-a ngaeq-aer, uqshoe arlo tiq ghaq tiq ghaq-aer bae narhaq-eu teu-ir guiqlanq huiqdui mir-a. Ngar mr-euq gar bae narhaq-eu laf-eu nae lawr. Marmar ni ngeur ma ngar de, maqngeur nar-awq ni ngaq-euq tsawrmyanr, ngaq-euq artiq arca ngaq-euq janrluf laer maqpov ser haw nae, ngar nar ngaq-euq loqkhof jir-eu jeq janr nar-iq nga nar-awq. Awq, jeq lawr, noeqsur smr taq-awr, heugar aqdui aqkaq-anr jawr nar noeqsur smr taq laer ma-awq. Nar teumirnae marmar noeqsur smr taq luf nae janr nar ghae le. Aer-awq tser mr keuq le. Heugar jav-awr uqshoe lawr-eq. Nar-eu mirnae hmq jir aqdui aqkaq-anr sanrkhof tawq-awr nae ni tae taq ma laer-awr, bawliqsaq-anr taq laer khof ni-ir dawq ghaq-iq ma de. Nar teumirnae heu aqaer gaq maqnya yawqha navluf-aer teughaq deuq-anr guiqlanq huiqdui mir-a de. Laqkhaq caer-eu, noeqshaq-eu maqngeur, laqkhaq caer-eu maeq bidov ler nya. Khoerjir mirnae mirnan hawq tiqpov ngeur yoer le aer hawq nya, dzanqkhof dzanqkhof aer-euq ngaeqnmq ma. Iqnan hawq tiqpov ngeur yoer le mir-a. Nawmaf nanqzaq deuq lawr, aqbawr teubawr aqjeq mir ngeur yoer maqsiq nga laer nishawr paeq nawmaf-anr lawq lawq-aer siqlar taef-a. Khoermirnae, heugar aqdui-a-euq poeqpiq jmrma-euq gar mr dav laf-euq tanq dav laf-euq heu-aq, taef maqtaef mae. Heugar cawba-euq arcuir cuiv hawq daq daev nya deuq laer aerlawq hawr, aqnyir sarpaq ma, zaqir cirtuq ma, zaqir cirjoe ma ngeur, aqnyir maer ma, heugar maqanr nga lawr, nyir li tuq ma, ghawqmya ghaq, aqdui-aq aqkaqzaq myavnuiv maqmawr lar nga laer ghawqmya baf jir taq-euq mae. Lawr, nymq-mr teugar aqnyir sarpaq hawr-eu aqnyir li tuq-anr jir, khoer byaev tser guf saqlaq-eu cirnanq naeq-euq tanqbof pardmq janrpoeq janr-anr bifnaeq sher laer sharler-awr nae janrdov taq-euq jir tiqdmq jav ma. Teu hmq jir gardanr sanq-eu tsoeq mae. Tsawrmawq-euq dawqdaq hawr aqdui-a-euq daefjeq daefkawv, dawq ngaeqghae gar nae hawqjeq dawq ngaeqghae gar nae dawqtawvluf dawqtsuif parpar bofjir taq-euq ma. Aqkaq-euq ghanrsanr khof pardmq manr daeq ghawqmyani yawoer pawdzer jir jav, nymr yawshuif pawdzer jir jov mr dav paq nga laer jir janrdov taq jir ghawqmya jav ngar teu-aq, maqja jir coer nga arlawq. Khoermirnae, nymr heugar cawba laf-euq, pyurshuir cawba laf-euq jir ni, aqdui-a-euq poeqpiq jmrma khaenae, aqkaqzaq-euq poeqpiq jmrma khaenae, aqdui-a-euq ka poeqpiq laftav pawdzer jawr, hawnmq mirnae nawmaf nae-eu tiq baf zmq gar tser baf yar baf tser muir yar muir gurgur maqlar nga laer-aq, nawmaf-euq maeqnan caw tae-aer nae-euq aqyawf teugar lanqlar tser lar taef-a. Yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dovdov-aer khar noeq khar dur-euq lof bitsaq ma. Khoernar iqnan heugar uiqlar bymrlar nae heugar-anr aqghoe maer-euq nymr heugar uiqlar bymrlar-euq ghae, mirma cuq ma, mirsanr cuq sanr, guiqlanq bif-awr nae, aqyawf-euq mrkar sharkar jir yawqjeq nav tsoq le-awr nae, aqkar ba keuvni-euq aqkaq-euq poeqpiq jmrma-euq gharduq, heulof-aer ymqlar bymrlar jav nar, heupov taef-aer meuq-eu aqkar pov jir ymqlar nya paq-aer haw naeq-aq, aqyawf jir par hageuf naeqlaf taef-a. Nar par iqkaq-euq aqma deuq jir heugar hawq mr dzar saf ghae naeq-aer nae bidzaq laf-euq yawkuir mir-a. Aerlawq yawqghaq nav-euq mr ngae dzaq khawf ngae dawr yufmuiq jawrshar dov-awr, baw mirlanq yamir tser-aer-euq yawqjeq nav khar noeq khar dur-eu lof-aer tsaq-aer nae aqdui aqkaqzaq huiqlar manrlar-eu garkawv mirnan ja dzeur-euq lof-aer aqdui ha-euq aqkaq-euq zanrbawr teu hmq maqbi coq-ir gharduq-aq, zanrtawq pav nuijan pav nga laer-aq, nuinoeq nuipav maqpav ni-euq yawqghaq nav-euq tiqkawv lof-aer nae daeqtur ma. Arnyaf-euq poeqpiq jawrma khaer nae yawqghaq navluf muiq-eu shar-eu guiqlanq keuvle luf-ur guiqlanq huiqma de. Ngar zaq-ar ngae, jawr-ar ngae, ngaq-anr ngaeq pyeuf lar. Miqcmq dawq, taiq maqngaeq dawr nya nga laer, taiq maqngaeq mar nya nga laer, aqkaq ni yawkar maqngaeq lo nya laer, aqsur-aq nae maqngaeq cawq nya laer, yawqha taef-aer hawr-euq nymr-eu sanqbof jawrduq lawr lafcoer taq-a, yawqha taef nuinoer jawr-a. Nar nuinoer jawr-aer nar, laejae laejae jawr-iq, taiq jawr-eu ni miqcmq-eu dawq nar jawr ngaeq nya ma laer lawr. Nar miqcmq dawq ngaeq nya nga. Yawqjeq-anr nar jawr-eu meuq-eu jawr-aer nae yawqjeq-anr nar maqjawr mr jir nga lar. Yawqha aqkaq jeq-a laer narhaq lar ngaq kur tiq-aq. Sanqbof jawr nga lawr, arbof sawr ngae. Nawr aqkaq teu aqkaq jeq bae aer-a laer. Nar maeqhaw maqsiq-a lawr-aq. Aqjeq maqsiq-aer naeq nga nae. Nar maqsiq nya laer lawr. Nar nawr aqkaq jawr pif taef-a. Nar khoerngae-aq maqnoeq sawr law nya. Aqkaq jawr pif laer. Nar huiqlar ngae, yawqha marmar noeq sawr lar ngae-aq. Ngar aqkaq mae lor laer noeq-a nya. Uqkav ngae lawr, ngar aqkaq mae lor laer. Aqda aqkaq mae, aqma aqkaq mae, ngaqpiq aqkaq mae, yawqghaq nav aqkaq mae laer. Nar ngar yawqha mawrdo yawqha mawr jeq maqsiq nya laer. Nar aqyawf nae tiqpov janr-aq, heulof-aer nawmaf lof-aer jawr nae yaqguq deuq taef. Nar yaqguq deuq taef jawr ngae-aq, ngamaf aqjeq ngaeq ngar ngaeq dov nya nga lawr. Maqsaq dzawr ni, ardov-eu yawqghaq nav ardov deuq oe laer, taiq-euq tsawrhaq taef mr ngae de, mr ngae pov dzaq nga lawr, taiq tsawrhaq taef nar deuq janr ngaeqcawq, ngaeqcawq nga. Or laer, ngaq ardov bawq maf ni, ngaq nae noeq lof-aer arcuiv tafler mya laer, yawqjeq nav lof maqtafler nya nae tsawrhaq nuinoeq ler mir lawr. Yawqjeq nav maqtafler nya nga, arcuiv tafler mya laer, yawqha aqkaq gaq mir-a, yawqha aqkaq povpov mawf mir-a laer. Nar, yajawr nya, ghoflar-iq ghoflar nya da-or laer, ngaq da nar ngaeqcawq. Ngar aqkaq nae nawmaf nae jawr mawf nya nar, ngaq da nar aqlaer-a, aqkaq sanqbof jawr lawr li-a, aqkaq ya maeq-a lawr. Nar nyiq nan taef jawr-aer gar maeq-aer maqmaeq nya. Nyiq nan taef jawr-aer nae maqmaeq dov nya, nyiq nan nyiq nan maqjawr keuv-aq siq-aer lawr. Nyiq nan maqjawr keuv gar maeq-ir laer nga, aqcif yawkav, yawkav mir-a lawq nga, yawkav lar dawq jawr ni, arkov arkov jawr beuq, taiq dawq jawr, tser khof jawr beuq. Teumirnae yawkav nya-aer nar, ngamaf nga heulof-aer tiqpov tov lof-aer nawmaf lof-aer ngaeqcawq mawf nya lawr, yaqguq deuq taef, yaqguq armaf aqkaq zaqguq armaf deuq taef, yawqgar nae ni kur uiq nae ngaeqcawq mawf nya laer nar, yawqguq laer par mawf nya laer, nawq-eu jawrgar jawr-eu aqjox ghae-a laer, nuinoeq nuigawr aqjox ghae-a laer, par mawf nya. Laf-eu meuq-eu jawr aqjox ghae-a laer, lafbuiq meuq-eu jawr aqjox ghae-a laer, teumirnae tiqnan nawmaf nae yatmq yar mir-a lawq, tiqsar mir-a laer, ngamaf-anr nae arcuiv cawba naeqlaf laer yaqguq deuq lawr laer, heulof ngaeqcawq mawf nya laer, yaqguq aqcawq geutu jawr nga laer jawr ghae nya maqmawr haw-eu, tsawrmawq tsawroer maqnar lawr, ngaq lof taef. Nar, zeuqja guq-awr ardan lafkhoer-awr, nar, ngamaf nar yaqguq yaq, yaqguq yaq pawnae, nada pawnae mrmyawf mrmyawf luf ma lawr. Arnar, awqsoer, aqghoe maf nae aerlaf jir ni yawmuiq tiqjeq nya, ngamaf jir ni mrcaw ma laer laeqhmq laeqhmq jawr. Aer-awq ni, mrcaw ma laer laeqhmq gar teunav maqtser ghaq bi bif mawf-eu tiqjeq nga nar, ngamaf nar mrmyawf mrmyaq jir yawtsuif laer mirnae lawr. Arjeq bala arpoeq ngeur deuv arpoeq-awq maqjav tsawrhaq deuq mirnae nar, teugar nar arcuiv tuiv teq ler lof durler taq nya lawr. Aqjeq mirnae nar, mrmyawf mr tsawrhaq maqjawr nar, aqdirmaf nae teu maeqbawq bawq teu yawkar maqdav ler nya nga, tiqpov tiqjeq tiqjeq taef dav ler nya nga nar, geujeq mirja nae teu aqdirmaf yaqguq yaq ghawqmyani dovlar nae, teugar bae arcuiv ghaq mr lar nar ni keuvle nya paq-aer nga laer teumirnae, dzeurlaf dzeurlaf nae nar heugar bae siqnya lar-eu taf nar, nyiq khof smr khof byanlar nga, aryuif miqdur nae tanqpuq naeq lawr. Khoerngae nae ngar nar, teugar aqcawq nae teukav tiqkhmq bifnaeq laf nae bimr naeqlaf, siq garkawv bi ov khof laer lawr. Tiqpov taq tsanr khof pov tanq-aer nar, aryuif miqdur bae lawr tsaf kar bae tanqpuq ler-eu ngae khawf nar, khoerngae taf nar mrmyawf mrdav luf ma nga jir aqyawf nae tiqpov lawr cawq aryuif miqdur har kur gha ir lawr. Nawq nar, aqghoe maf har haer jeq bae mr mrluf ma teumirnae, ngaq nae mawr tiqjeq nga nar, teu yaqguq yaq hawr nae mrmyawf mr yaq deuq yawkar maqjawr nga lawr. Yawqha mrmyawf yawqha mr dzaq mirnae, teumirnae teugar bae ghaq arcuiv bi bif-anr mawf nya laer, arjeq aqyuif aqtsu deuq aqghoe deuq ardov deuq bae arcuiv bi sharnoeq mawf nya lawr. Ngamaf mrmyawf mr yaq deuq laf teugar heugar nae tafler naeq lawr. Naqda aqkaq nae mr dav ma laer, yaqguq yaq ngaq meuq-eu jawr khawf muiq laer, taiq mirkhanq jawr khawf muiq laer, naqda aqkaq nae tafler nae arcuiv teu heu bi dovlar mawf nya laer lawr. Mrmyawf mr tsaf nae mr tsaf nya paq lawr. Heugar nae nar-aq ni arcuiv ghaq bi bif mawf nya laer ngamaf mrmyawf mr Ngaq bae nar tiqdeuq navmawr haw paq. Aqyawf aryuif miqjur nae caertsanr can ma yawf nan navluf-awr aqyawfmaf ha keuv gar. Teumirnae iqnan aerlar-euq teu nar, nawmaf nae-awq ghaq bi bif mawf mya, nawmaf nae aqgeu paw cawba nya nga, aqgeu jeq laer bimaeq bi tsov mawf nya laer lawr. Teumirnae aqyuif aqtsu deuq bae arsiq aernaeq mawf nya. Ngar ngaeq jir.